Happy birthday, Bantol. Bantol. Uyang mo ko. Ikaw ba? Go. Bantol. Happy birthday, ugma, Bantol. Tagaan pagkagpiskays panglawas sa Ginoo. Huwag makita ata. Pag-amping kanunay sa imong pagbiyahe nga. Nga, kuan hinay-hinay ng inom. Wala na among misis nako nimo, imong igsuon. Si Susana. Okay. 1, 2, 3. Okay. Happy birthday, tagaan pa kag kinabuhi. Una, nga makita pa ta, I love you, ya. Yes, smile ya. Hi, Col. Happy birthday. Unta, ma-enjoy ra ka sa imong birthday. Kanang happy birthday. Wish lang nako na tagaan pa ka og taas nga kinabuhi. And unta, makita na tapuhon. Amping lang permis sa imong pamasada. O kanang salamat sa tanan nga gihatag nimo nako. Mga baon, usahay. Salamat kayo, Col. Unta, makita na tapuhon. Love you, ma. Bahal. Happy birthday, Bahal. Ang ginawa ito nga daghan pagkang abot nga birthday sa imong kinabuhi. Tawag na siya. Happy birthday, Col. Kuan, sa ako lang, tagaan kang maayong kinabuhi. Nga, salamat kayo. Bahal dawat. Happy birthday, Brad. Wala ko karon diha, Brad. Nakalimot ko sa imong spaghetti o macaroni. Pagbalik na lang ako, Brad. Happy birthday. God bless. Ingat, Brad. Sana umaba pa yung mo buhay. Happy birthday. Ulit. Tol, happy birthday para sa ugma. Sana dili na ka magsigig inom kay senior na gyud baya ka. Asig mapandol ka dito sa imong pag-atog inom tuba. Magbag-o na kay kuan naman 2025 na baya no. Nya tiguang na pod ka. Wish a good Nya pag-amping kanunay o good health. Pag-amping kanunay sa iyong pagbiyahe o paglakaw nimo sa matag adlaw. Good luck. Daghang kay salamat. Happy birthday. Happy birthday na lang sa imo. Go! Happy birthday, Lolo. Sana napaka-strong. Yeah, happy birthday Bantol or Bahal alias Bahal gini siya kay taga-Agdaw ilado man gini siya sa mga bahal dawat no. Ako lang masulti sa imo haya na unta di na ka makuanggol perminti taga-inom nimo di ka masigbalik-balik pa di ka makasab-an nako. Og magbag-o pud gamay para kami pud magbag-usad, di ba? So, amping kanunay and wish akong birthday nimo na tagaan pagtaas sa kinabuhi ni Lord, good health and always ka amping kana lang siya. Tapos welcome to 60 years old dila. Yeah. Kay mag-senior na ka na kayo madawat. Congrats and thank you for everything na naagyapon ka diri sa amo gamay pa mi. Naakagyapon to nagdagko mi, naminyo mi na lang gyapon ka. Salamat kaya. Guide gyapon ka bisag maldita ko, maldita mi magtubag-tubag. Ginabangay mi para sa imo. Happy birthday, tag ma-enjoy ka. Bye.